No tuaj ua si thoob Hais Him tiaj Rhawv Zeb. Hnub no rov qab tuaj tiv tshav dua lawm. No mas tshav kub tiag tiag lawm. Tuaj ua si tiaj Rhawv Zeb thoob Hais Him na. Tam no tseem los ko. Ib pliag mam los, pliag mam los ko. Tshav kub tiag tiag lawm. Tsim no twb yog 3 moos, 2 moos 3 moos los tshav kub tiag tiag li. Tiv peb tuaj mas tej no mas hav pom khab xwb, hav fab xwb, fab li fab, txij duav txij taub hau xwb. Lawv muab tu tas loj, loj heev na. Tu tas mas dav thiab loj kawg. Tiv mas twb cov hav fab xwb mas plos mas lo nyom tas li. Cov muab khawb tas tawm. Xab neeg thaum ub na, xab maim npoo ha thaum ub na. Loj tiag tiag yom. Lub no yog lub tsi thiab? Av yom, pob zeb tab sis pob zeb ua. Duab mas zoo nkauj tag kev. Tsis tuaj mas tshav kub li kub xwb yog cas li. Qhov nqa los. Pab tom no pab nyob no, ob tug no koj ncaws ntsuab tod na. Thev tas tas thiab. Tau yog koj ncaws ntsuab. Nag hmo nyuam qhuav yuav los nag hmo na. Pom kawg, pom thiaj khiav mus nrad mas. Lawv tsis paub nej tsis paub kuv na. No tsi? Qhob noom na. Tshav kub npaum li cas. Tid. Nws tseem me me. Nyob ntawm no mas, nyob ntawm no mas muaj ib lub mem no thiab. Cov roob khiav pem ub los na, khiav pem roob Phu Yoov pem los. Cov roob dej khiav pem los, los txog no los sau chaw ntawm lub tseem tiaj, los tawm rau hauv no. Ces nws tawm rau no ces nws nyob no nws yuav ntau tim puag keeg tid, ntau tim. Tab sis mas tej no ces chaw thoob thiaj xwb. Kub tiag yog. Roob hav puag tej mas ib oo tag li tsis pom kev zoo li, pom tsis tseeb li. Thauj cov mam kiab ko, mam xoob khiam ko rau peb noj saib. Ua cas hlob tsis zog tas tas thiab, hlob tej qub teb chaws hlob tuaj ntaus tsov ntaus rog, hlob mam xav ncig kom txhua li. Peb ces tshav kub peb tau nkaum tshav xwb peb, peb tsis laib mus ncig si li. Tshav kub dhau. Chim tso. Cov me qab zib, cov me qab zib tiag. Thaij qhov koj xyu xyu na. Sab los yog cas. Cov tej tias kom tab thaj zoo tab thaj zoo, yus ua tsis zoo ces ntsis yus tau tus ab vawb na. Ab Pheej tau nroj qhob noom tom cov pob zeb no na. Qab puas yog Pheej? Noj mas phaub, phaub vam, qab zib. Ua yuj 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 yuj. Cov niag niam muaj nqaij nroj muab qhov niag tas li. Ib yam noj yus cov kaus hniav yeej tsis dam tab sis noj ces mob cov niag hauv paus. Muab tsw txhiab tsis nyiam rau thiab. Ntshe nag hmo ntshe hlob Nkaj Yeeb nyob xwb kuv mus tau vam. Lub qhov txos, ua tus ncwb saud thiab ncwb, tus ncwb saud. Tus ncwb puag saud. Zoo ces ua cas tsis txhaum. Tej ntawd nyob nrog qab mus. Cov txiv no, cov me thiab qab. Cov loj mas noj qab kawg tab sis mas noj tsis tas li. Los tsis hlo hnyiab ntag, hlo dej ntag, nws tseem muaj dej hauv ne. Noj txiv, keeb ntxwv ko. Muaj qhov tsua xwb ces nkag, kuv nkag lub me pem, lub qhov tsua me pem, lub qhov me pem, lub me dub pem rov qab ntoo pem. Koj nkag nkaum lub hauv. Npau mas rau qhov tias tsis ti poog li koj lub, npau npi mas ti ti koj ploj, ti kab tias saum no los tuag saum no xwb. Tab sis tua tej no cas tej no, tej pob zeb no nws ho tsis tawg yom. Yus tsis quav ntsej tej no tab sis mus tej no txog txog raug tej ncauj no, tej ncauj no tawg thiab. Xyov cas ho tsis poob rau saum no thiab. Mas nws yeej paub tias peb yuav los nkag qhov no los tua tua thiab no, tej qhov npau thiab no tab sis pob ntseg lag tau muaj ib lub hlis nkaus os. Cov npau no tawg es koj pob ntseg no lag tau muaj ib lub hlis nkaus. Lub tua pas heev no. Ua tej no tej no thaum ntawd tig no tsis paub li. Thaum ntawd yog lawv Nyab Laj los, Nyab Laj caum los lawv tsis caum nej? Dav hlau Amelikas los. Dav hlau Amelikas caum nej, nej khiav tiv los. T 28, kuj T 28 ho. F 25, kuv yog F 25, F 111, 111 muab peb caum. Cov taws no ces muab ntim hnab yas es thiaj li no coj mus pov tseg. Thaum ub nej ua rog ces nej khiav tej no xwb ka los khiav lub to tas ka. Yog tias dav hlau tuaj pov, tuaj npaum ces koj tias nrog saub lawm li. Ces lawv thaij duab saud. Yog. Peb twb zaum ntev los, peb twb zaum tej thaum lawm. Lub thawv ko tsis zaum tab sis zaum lub no tau mas. Zaum lub pob zeb no na, lawv twb zaum saum dub ne. Tsuas dub thiaj li. Tuaj los mus hais tag hais pab neeg, tuaj los hais pab neeg los nej tsis neeg xwb. Neeg kuj phais kuj mas no ko ne xwb. Lawv ua no twb tsis lom zem. Ua taab tsev no, tsev no cab fais tuaj ces tuaj nws ua ntawd mas tej thoob khiaj thiaj haib os. Muab ib video hlob haus.